Good morning to everyone. Kaundo Mengala Manekema Puni no Celebare. Day 24 online guided meditation from 4 to 5 every morning. Nesseleyemia Ato yen lanyo yen ato bene do online guided meditation sababi. Daytime bido ho sareya da pala yen digane ha nesseleyemia pe ponjiro Taya ato yen diwaren kalama no 2020 COVID-19 coronavirus naisete waren kalama Taya ato yen pila lai jada Neighbor Lanjo Mama. Mega this other neighbor Lanjo Mama, Pila later. Nessa lay milk she got baby, and then my Piosia Gomari. Nessa lay milk she la baby. Set it all a daytime bow milk on, daytime bar me be on. Nessa lay milk, pony vagaro. Why your dirty? The Garagamari, a Joshi on look. The Lena Yangana, Danai. Online guided meditation ma do time be me lo daytime thada phit de atwet daytime ပေါက်မြောက်အောင်သွားမှာပေါ့အဲ့တော့ဒီအချိန်ဟာ4နာရီ5နာရီကကိုယ်ပိုင်အချိန်အစ်စ်ပါပြီးတော့တိတ်လဲတိတ်ဆိတ်နေပါတယ်မြို့ထဲတွေမှာလည်းပဲလူသွားလူလာမရှုပ်သေးတဲ့အချိန်ကားသွားကားလာမရှုပ်သေးတဲ့အချိန်အတန်တိတ်ဆိတ်နေတဲ့အချိန်ကိုရွေးပေးထားတာဒီအချိန်ကြီးမှာဘယ်သူမှလည်းကိုယ်ကိုလာပြီးတော့အဲ့အောင်တကယ်ချင်းလိုက်ခဲ့အောင်ကွာငါဘယ်သွားရင်လို့ဘယ်တော့မှလည်းထပြီးတော့ဖုံးဆက်မဲ့သူလည်းမရှိပါဘူးကိုအိပ်ပြောနေကြတဲ့အချိန်ဒါကိုပိုင်ချင်းအစ်စ်တရားဒီချိန်ရွေးပေးထားတာပါဆက်ပြီးတော့လည်းပဲဒိဋ္ဌံပါရမီပြည့်မြောက်အောင်အားထုတ်ကြလိမ့်မယ်လို့ဘုန်းကြီးမျှော်လင့်ပါတယ်ဒီနေ့ဆို24ရက်မြောက်ရှိပါပြီဒီနေ့ကိုတဏှာကြီးနှုံးတဲ့နိဗ္ဗာန်လမ်းပြေးလာခဲ့တာဒီနေ့ဘုန်းကြီးတော်မှာလဲမိုးလေဘုန်းကြီးတော်မှာလဲမိုးလေတိတ်ဆိတ်ပြီးတော့အတန်နေတိတ်ဆိတ်နေပါတယ်ဒီစင်ညတရားထုတ်လို့နှလုံးသွင်းလို့ပိုကောင်းတယ်ဝင်တဲ့ထွက်တဲ့ကိုစိတ်ကိုကတ်မိအောင်ကတ်ထားပါအထူးသဖြင့်ဘုန်းကြီးတို့နိုင်ငံဟာထေရဝါဒအစဉ်လာဗုဒ္ဓဘာသာနိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါတော့ကျေးဇူးတင်စရာကောင်းပါတယ်လို့ဘုန်းကြီးအားလုံးကိုပြောပြရစေအားလုံးလည်းကျေးဇူးတင်စေခြင်းပါတယ်ဒီနိုင်ငံဟာထေရဝါဒဗုဒ္ဓရဲ့တကယ်မှန်ကန်တဲ့ရှေ့အကျဆုံးတရားတော်များကိုဗုဒ္ဓဖရာပွင့်တော်မူသလိုဗုဒ္ဓပါဇက်ကဟောပြောပြသလိုကွက်တိဗုဒ္ဓစကားတွေကိုထိမ့်သိမ်းထားနိုင်တဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်။ကျင့်စဉ်ပိုင်းတွေအားနည်းတာတွေဘာတွေတာရှိပါတယ်။နော်ပုထုဇဉ်များဆိုတော့မပြောလို့ဘူး။သို့တော့ကျေးဇူးတင်စရာကောင်းတာကအဲ့ဒီဗုဒ္ဓတရားတွေကိုဗုဒ္ဓဗဇက်ကနေဟောပြောထားတဲ့စကားလုံးများအစစ်အတိုင်း
ဒီနိုင်ငံမှာထိမ့်သိမ့်ပေးထားတာနှစ်ပေါင်းများစွာကြာပါပြီဒီကနေ့အထိပိဋကတ်3ပုံခေါင်းထဲမှာစောင့်ထားနိုင်တဲ့သူတွေရှိတယ်ဒီနိုင်ငံမှာပဲပိဋကတ်3ပုံလုံးကိုခေါင်းထဲမှာစောင့်ထားတဲ့သူနိုင်ငံဟာဒီနိုင်ငံမှာပဲကျန်နိုင်ငံတွေမစောင့်နိုင်သေးပါဘူးအဲ့ဒါလို့တရားပိုင်းမှာတိတ်အားကောင်းတယ်ကျင့်တဲ့ပိုင်းမှာတော့ပုံပွင့်လင်းလင်းပြောရင်အားနေတာတွေရှိပါတယ်အားနေလာတာဟာသူတော်ကောင်းတွေမှလည်းအကုန်နားလဲပါတယ်တချို့ဆရာတော်ကြီးတွေတောင်မှစိတ်တွေပြက်လာတာရှိတယ်ကျင့်တဲ့ပိုင်းတွေရော့နေအားနေလာလို့ဒါပေမဲ့ဒီတရားတွေဒီထေရဝါဒပိဋကတ်တော်တွေကိုဖျားရှိနေတယ်လို့ထိမ့်သိမ့်ထားနိုင်တာဟာဒီနိုင်ငံမှာပဲအဲ့ဒါတော့ဘုန်းကြီးကိုယူတယ်အဲ့ဒီပိဋကတ်တော်တွေကိုထိမ့်သိမ့်ထားလို့ဒီလိုမျိုးလေ့လာခွင့်သင်ယူခွင့်ရလို့ဘုန်းကြီးတို့အသေးစိတ်သင်ယူခွင့်ရတယ်အဲ့ဒီသင်ယူတာတွေကိုလည်းပဲ theory တွေကိုလည်းဒီအခုလို့တရားထိုင်ပြီးတော့တောရတွေထွက်ပြီးတော့တောထဲမှာတရားထိုင်ပြီးတော့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ပရိဝေဒလို့ခေါ်တဲ့ထိုးထွင်းသိတဲ့သာသနာကိုလည်းပဲစနစ်တကျလုံနိုင်စွမ်းရှိပါတယ်ဒီနိုင်ငံမှာပဲဒီလိုမျိုးအပြည့်အဝလုံနိုင်တာပါပြီးရင် majority of the Burmese are Buddhists even they are Buddhists traditionally doesn't matter but they try to support the Buddhist teaching a lot they try to support monastic life to carry on the teaching of the Buddha particularly to the monastic life to the monks who are preserving the teaching of the Buddha and also they are not trying to keep this teaching in the country that they are willing to try to share this teaching with the entire world and the entire humanity. Whoever want to learn this teaching and come to this country, and some ordained, some become a monk and study this teaching and living in the monastic life, and they are very fully supported. They are wholeheartedly fully supported by the majority of the Burmese Buddhist people because they don't restrict to support the Buddha's teaching, whether they are Burmese monk or foreign monks, but they support a lot. They support everyone equally. This is the Buddhist teaching, the Theravada, particularly the Theravada Buddhist teachings stay alive in Burma, existing perfectly, without any flaw yet. Of course, practice is weak here in Burma. Practice becomes weak and also the practice becomes declining in my country. Anyway, I feel appreciated to those who have kept this Buddha's teaching and also who have preserved this Buddha's teaching by a relentless effort, the strenuous, strong effort to carry on this teaching on their shoulder that is shared with us now. ဒီတရားတွေကိုအဲ့လိုမျိုးတည်ဆောင်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျေးဇူးတင်တယ်အတမ်းမှကောင်းပါတယ်အခုဘုန်းကြီးတို့ကိုယ်တိုင်လေ့လာခွင့်ရတယ်ကျင့်ကြံခွင့်ရတယ်ပြီးရင်သူများတွေကိုလည်းပဲကန့်သက်မဲ့ဘောင်ခတ်ခြင်းမရှိဘဲနဲ့ဘသူကိုဖြစ်စေဝေမျှပေးနိုင်စွမ်းရှိတယ်ဝေမျှပေးကြတယ်နိုင်ငံလေးကဆင်းရဲကြပေမဲ့နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအများစုဟာနိုင်ငံကတော့မဆင်းရဲဘူးပေါ့လေထားပါတော့နိုင်ငံကအမြဲတမ်းတရားဇာတတွေပေါ်များကျွယ်ဝတယ်ဆိုတာပညာရှင်အများသိထားပြီးသားပါကမ္ဘာပညာရှင်မြမပညာရှင်အများသိထားပြီးသားပါနိုင်ငံကတရားဇာတအမြဲတမ်းကျွယ်ဝပါတယ်သို့တော်လည်း management မကောင်းခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တိုင်းသူပြည်သားအတော်များများဟာ materially ရုပ်ပိုင်းအရာ physically ရုပ်ပိုင်းအရာဆင်းရဲပြီးတော့ဖွံ့ဖြိုးမှုမရှိသေးတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပေမဲ့စိတ်ပိုင်းကတော့ဗုဒ္ဓတရားတော်များနဲ့ဖွံ့ဖြိုးတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကြောင့်ရရောတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့ပတ်သက်လာရင်ဘယ်နိုင်ငံသားကလာဘယ်နိုင်ငံကကမ္ဘာဘယ်နိုင်ငံကလာဒီနိုင်ငံမှာလာပြီးတော့သင်္ကန်းဝတ်ကြတယ်ဒီနိုင်ငံမှာလာပြီးတရားအထုတ်ကြတယ်လေ့လာကြတယ်ဆိုမြန်မာအများစုဟာအဲ့ဒီ
နိုင်ငံခြားသားသင်္ကန်းဝက်လာတဲ့တန်ဃာတွေကိုလည်းโอเคပါထောက်ပံ့ဖို့ဝင်မလေးပါဘူးအမှန်ရရောကြပါတယ်ဒါကိုလည်းနိုင်ငံခြားသားများဖြစ်ကြတဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်တော်များကမြန်မာလူမျိုးတွေကိုကျေးဇူးတင်ထိုက်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီမြန်မာလူမျိုးတွေသာဟလာဒီလိုမျိုးရဲရဲရောပံ့ပိုးမှုမရှိရင်ထောက်ပံ့မှုမရှိရင်ရက်တည်ဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးအဲ့ဒါတော့ဘုန်းကြီးကကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်အခုချိန်ထိလည်းပဲ majority of the Burmese people are very willing and generous to support the Buddhist monk and to support to donate whatever they need ဒီကနေ့ထိလည်းပဲမြန်မာလူမျိုးအများစုဟာ wherever you go across the country Burma မြန်မာတနိုင်ငံလုံးဘယ်နေရာကိုသွား they ready to support you သူတို့တွေဟာတရားအားထုတ်တဲ့သူတွေဆိုရင်တရားအားထုတ်တယ်လို့သူတို့တကယ်ပဲခံစားရရင်လှိုက်လဲလဲကြီးထောက်ပံ့ပေးဖို့အဲ့ဒါကဒီနိုင်ငံရဲ့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာဖွံ့ဖြိုးနေတဲ့သဘောကိုပြပါတယ်ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာအရာတော့ဆင်းရဲကြပါတယ်အခုလိုဘုန်းကြီးတို့ထိုင်ပြီးတော့ဝင်သက်ထွက်သက်တည်နေအောင်အဲ့လိုတည်ခြင်းအဖြစ်တည်နေတဲ့အထက်မှာ lover toxic of anger greed other toxic of anger more toxic of ignorance lover အစိတ်တောက်တယ်မောဟအစိတ်တောက်တယ်ဒေါသအစိတ်တောက်တယ်အကုသလမူလ3ပါးလို့ခေါ်တာပေါ့ပဋ္ဌာန်းတော်ပဋ္ဌာန်းတရားရဆိုရင်အကုသလမူလ3ပါးအဲ့ဒီအကုသလမူလ3ပါးစိတ်ထဲမှာစိတ်တော့ဖြစ်ပါလာခွင့်မရအောင်နေတတ်ထိုင်တတ်အောင်သင်တာအဲ့ဒီပိဋကတ်တော်တွေပဲအဲ့ဒီပိဋကတ်တော်တွေဆိုတာတရားတွေပဲအဲ့ဒီတရားတွေဘယ်သူဟောခဲ့တယ်လဲဘယ်သူသင်ပေးခဲ့တယ်လဲဆိုတော့ taught by the Buddha all of those teachings all of those instructions taught by the Buddha so we have to appreciate the Buddha as a teacher we have to appreciate the Buddha as a teacher Buddha ဘုရားကိုလည်းဆရာတဆုအနေနဲ့ဘုန်းကြီးတို့ကလေးစားရပါတယ်ဆရာတဆုအနေနဲ့ဥထိတ်ထားရပါတယ် all of those instructions called Dhamma all of those instructions of the Buddha called Dhamma are healing spiritually and physically မြတ်စွာဘုရားသင်ထားပေးတဲ့အဲ့ဒီစိတ်ညွတ်နဲ့တူတဲ့ကျမ်းစာတွေစိတ်ညွတ်နဲ့တူတဲ့ပိဋကကျမ်းစာဓမ္မတွေဟာစိတ်ပိုင်းရုပ်ပိုင်းနှစ်ခုစလုံးကိုချမ်းသာအောင်ကျမ်းမာအောင်ကြံ့ခိုင်အောင်လေ့ကျင့်ပေးတဲ့အဆုံးအမတွေဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားသည်တကယ်သမားတော်ကြီးနဲ့တူပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားလမ်းညွှန်ပေးတော်မူခဲ့တဲ့အဆုံးအမများသည်တရားတော်များသည်စိတ်ညွတ်များနဲ့တူပါတယ်မြတ်စွာဘုရားသည်သမားတော်ကြီးနဲ့တူ၍မြတ်စွာဘုရားသင်ကြားဆုံးမပေးခဲ့သောဓမ္မများသည်စိတ်ညွတ်များနဲ့တူပါတယ် The Sangha who carries on the Dhamma by practicing keeping the Dhamma alive in themselves by practicing these Dhamma within themselves like a nursing staff the Tanga ဆိုတဲ့အဲ့ဒီစိတ်ညွှန်းတွေကိုကိုယ်တိုင်လဲစိတ်ညွှန်းတိုင်းတောက်တယ်စားတယ်အဲ့ဒီစိတ်ညွှန်းဖြေတိုင်းနေပြီးတော့တက်ရှင်ကြမှာအောင်အဲ့ဒီဓမ္မစိတ်ညွှန်းတွေကိုလက်တွေ့ကြင်ကြံကြိုးစားအားမြပွားများပြီးတော့ထိမ့်သိမ့်တယ်သူများကိုလည်းအဲ့ဒီစိတ်ညွှန်းတွေတောက်တတ်အောင်ဝေမျှပေးတယ်တန်ခါဆိုတာကိုတော့သူနာပြုအဖွဲ့အစည်းလို့ကေမွန်တတ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓသည်ယောဂတွေရဲ့ယောဂဗျာရဲ့မူလဇစ်မြစ်ကိုနားလည်တဲ့တမားတော်ကြီးဖြစ်ပါတယ်ဓမ္မသည် instruction လို့ခေါ်တဲ့လမ်းညွှန်များဖြစ်ပါတယ်စိတ်ညွှန်များဖြစ်ပါတယ်တန်ခါအဖွဲ့အစည်းသည် nursing staff လို့ခေါ်တဲ့သူနာပြုအဖွဲ့အစည်းကြီးဖြစ်ပါတယ်သူတို့တွေလည်းလေ့ကျင့်ထားပြီးသားကိုသူများရဲ့ဒုက္ခတွေကိုလည်းပဲဖြည့်ရှင်းပေးနိုင်အောင်လို့စောင့်ရှောက်ပေးတဲ့သူနာပြုအဖွဲ့အစည်းကြီးဖြစ်ပါတယ်
ဒါကိုပဲယရဏ3ပါးလို့ခေါ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အခုဘုန်းကြီးတို့အဲ့ဒီဗုဒ္ဓဘုရားဟောထားတဲ့အစိတ်တောက်ဒီမပါအောင်နေထိုင်နေအတတ်ပညာယခုလိုအေးချမ်းချမ်းနဲ့အားထုတ်နိုင်နေတာအဲ့ဒီယရဏ3ပါးရဲ့ကျေးဇူးပါခုတည်းဗမာပြည်မှာနဝေတိန်တော်မရှိသေးပါဘူးနော်တရားတွေရှင်းနေအောင်ရှိပါတယ်ပြောလိုက်ရင်လည်းပဲနားလေလွယ်တဲ့သူတွေအများကြီးရှိပါတယ်သိကြတာပေါ့ကျင့်စဉ်ပိုင်းမှာတော့ decline weak ကျင့်စဉ်ပိုင်းမှာတော့အားနည်းတာသိကြပါတယ်အိမ်တမိသားစုထဲမှာကြည့်ရင်ကိုကကျင့်စဉ်ပိုင်းကိုလိုက်တဲ့သူကတော်တော်ကိုရှားပါတယ်အားနည်းပါတယ်သို့တော်လည်းပဲသူတို့မှဒီတရားတရားအရာဖြစ်နေတဲ့ traditional စင်လာတရားတရားအရာဖြစ်နေတဲ့တရားတရားကတော့အမှန်တမ်းမှအားကောင်းပါတယ်ကျင့်စဉ်ပိုင်းအားနည်းတာပဲရှိပါတယ်အခုချိန်ဒီဘုန်းကြီးတို့ဒါဝင်သက်ကိုဟောလို့ကြည့်ရတယ်ဝင်သက်ကိုကြည့်ရင်အသေးစိတ်ပြီးတော့သိကြရတယ်ရှိတယ်နော်ဒါဘုရားတင်ထားတာအဲ့ဒီတင်ထားတဲ့တိုင်ဝင်သက်ကိုထိုင်ကြည့်တယ်ထွက်သက်ကိုထိုင်ကြည့်တယ်ကြည့်တဲ့အခါမှာစိတ်ကလေးငြိမ်းလာတယ်အေးလာတယ်နော်စိတ်နှပိပြန့်လွှဲမှုတွေမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါတွေကသိပ္ပံကတောက်လျှောက်တွေ့လာခဲ့ပြီနော်ဘုရားဟောတဲ့လမ်းစဉ်နောက်မှာ trace လိုက်ပြီးတော့သိပ္ပံက tracing the science is the tracing the Buddha's teaching and they encounter the Buddha's teaching that the Buddha's teaching is scientific and therefore that they stand with the Buddha's teaching together to benefit the humanity in the 21st century. 21st century, the Buddha's teaching will scientifically stand in the world. In the 21st century, the Buddha's teaching will be standing scientifically in the world to benefit humanity, to take care of humanity so that they can be happily living, so that they can live happily and healthily, harmoniously, regardless of any faith and belief. This is how I feel wonderful with the Buddha's teaching. It doesn't disturb any religious faith and belief. It helps how we should live together harmoniously, how we should live together happily, how we should live together beneficially. The problem is three toxic anger, greed, and ignorance. ပြဿနာကလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့အကုသိုလ်အရင်းမြစ်များပါအကုသလမူလများဖြစ်ပါတယ်အဲဒီလောဘဒေါသမောဟအကုသိုလ်အရင်းမြစ်တွေကို as long as we do not understand the roots of a negative action, the roots of the negativity, greed, hatred, and anger, rightly understanding. အဲဒီလောဘဒေါသမောဟအရင်းမြစ်တွေကိုပြဿနာများရဲ့အရင်းမြစ်ဖြစ်မှန်မှန်ကန်ကန်နားမလည်သေးသမျှတော့ it will be difficult to keep the world peaceful, happy, harmonious. ကမ္ဘာကြီးငြိမ်းချမ်းဖို့သာသတဖြစ်ဖို့စိတ်ချမ်းသာစွာနေထိုင်နိုင်ဖို့ဆိုတာခက်ခဲနေဦးမှာပါကမ္ဘာကြီးမပြောနဲ့ကိုယ်တယောက်ထဲသည်ပင်လည်းနော်ဒီ private life လို့ခေါ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ individual life လို့ခေါ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝသည်ပင်လောဘဒေါသမောဟအကုသလမူလ၃ပါးကိုမှန်ကန်စွာအကုသလမူလ၃ပါးသည်မိမိတို့ကိုစိတ်ဆင်းရဲစေသောအကြောင်းတရားများလို့မှန်ကန်စွာနားမလည်သေးလို့ရှိရင်ကိုယ့်ဘဝဒီပင်လည်း individual life ဒီပင်လည်းငြိမ်းချမ်းမှုဆိုတာနော်ပျော်စိတ်ချမ်းသာဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ပါဘူးအဲကြောင့်ခုဝင်တယ်လေးကိုကြည်ထွက်တယ်လေးကြည်နေတော့
ဝင်တဲ့နဲ့အတိတစ်ထက်သေးတာဖြစ်နေရင်လောဘပါခွင့်မရပါဘူးလောဘပါခွင့်မရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီအခိုက်အတန့်မှာလောဘကဖန်တီးထားတဲ့တစေတရေပြိတ္တာဘုံဘဝပိတ်သွားပါတယ်အဲဒီဘုမှတ်ဖို့ဝင်တဲ့နဲ့အတိတစ်ထက်သေးကြနေတဲ့အချိန်မှာလောဘပါခွင့်မရှိပါဘူးလောဘအသွေးသားထဲမှာစီးဆင်းခွင့်မရပါဘူးလောဘဆိုတာစိတ်ရဲ့အတွေးခေါ်ထဲမှာစိတ်ရဲ့စေတနာထဲမှာစီးဆင်းခွင့်မရပါဘူးစေတနာဆိုတာကံပဲအဲ့ဒီကံထဲမှာလောဘစီးဆင်းခွင့်မရတဲ့အတွက်လောဘအမြင့်ပြတ်နေပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လောဘဖန်တီးထားတဲ့ပြိတ္တာအတူတကယ်ဆိုတဲ့တစေတရေလို့အများနားလည်ထားတဲ့အဲ့ဒီဘုံကြီးပိတ်သွားပါတယ်ဒါလေးကိုနားလည်ဖို့ပါလက်တွေ့နဲ့ကွက်တိဖြစ်နေပါတယ်တရားတော်ဟာเนาะဒါကြောင့်မနေ့ကပြောသလိုဓမ္မနဲ့ဘဝတစ်ထပ်ထဲကြအောင်မနေတတ်သေးရင်ပျော်ရွှင်ချမ်းသာပျော်ရွှင်အောင်မြင်ဖို့မလွယ်ပါဘူးဓမ္မနဲ့ဘဝတစ်ထပ်ထဲကြအောင်နေတတ်လာမှသာအဲ့ဒါလို့ဓမ္မနဲ့ဘဝတစ်ထပ်ထဲကြအောင်နေတတ်ဖို့ကလည်းဒီလိုသင်ပြပေးမယ်ဓမ္မနဲ့ဘဝကိုထပ်ထဲကြအောင်နေတတ်ထိုင်ထားတဲ့သင်ပြပေးမယ်ဆရာသမားတွေကအမှန်ရေးကြည့်ပါတယ်เนาะဒါကြောင့်အခုဝင်တဲ့လေးကိုစနစ်တကျသိနေတဲ့အချိန်မှာလောဘစေတနာကံအသွေးသားထဲမှာပါသွားခွင့်မရှိပါဘူးအဲဒါကြောင့်လောဘကြီးကဖန်တီးထားတဲ့တစေတရေဘုံပြိတ္တာဘုံအတူတကယ်ဘုံဆိုတာကြီးပိတ်သွားပါတယ်အဲဒါကြောင့်ဒီဝင်သက်ထွက်သက်ကိုယခုလိုတမထနည်းနဲ့ရှုနေတဲ့သူဒီပင်လည်းရဲ့နော်တမထဝိပဿနာ2မျိုးရှိတာကိုဒီလိုအားထုတ်နေတဲ့သူပင်လည်းဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်လို့မဟုတ်ဘူးနော်ဒီလိုရှုနေရင်လောဘပါမလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလူဟာတစေပြိတ္တာအတူတကယ်ဘုံနေမရောက်နိုင်တော့ပါဘူးရှိမှမရှိတော့တာဟုတ်ဒီလိုနေထားရင်နောက်ပြီးတော့ဒီလိုနေထားတဲ့အတွက်ဝင်သက်နဲ့အတိကတ်နေတယ်ဝင်သက်နဲ့အတိတစ်ထပ်ထက်ကြအောင်နေတယ်တိနေတယ်အဲ့ဒါလိုနေထားတဲ့အတွက်ဒေါသလည်းပါလာခွင့်မရပါဘူးဒေါသလည်းပါလာခွင့်မရတဲ့အတွက်အဲ့ဒီဒေါသကဖန်တီးလိုက်တဲ့ငရဲပုံကြီးပိတ်သွားပါတယ်မရှိတော့ပါဘူးအဲ့ဒါလိုခုလိုဝင်သက်ထွက်သက်ကိုစနစ်တကျတရားထိုင်ပြီးတော့ရှုနေတဲ့သူအတွက်ငရဲပုံကြီးကလည်းပိတ်သွားပါတယ်နောက်ခုနကပြိတ္တာနဲ့အတူတကယ်ပိတ်အခုတကငရဲပုံပိတ်ဆိုအပယ်၄ပါးလို့ရှိတယ်၃ပါးပိတ်သွားပြီဒီလိုနေခြင်းအဖြစ်နော်ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်ရုံနဲ့မရပါဘူးဒီလိုနေထိုင်ခြင်းအဖြစ်ဒါလက်တွေ့ကြကြပြောနေတာပါဗုဒ္ဓတရားတွေကိုလက်တွေ့ကြကြကွက်တိကိုက်ပြီးတော့ scientifically guided လုပ်ပေးနေတာလမ်းညွှန်ပေးနေတာပါနောက်အဲ့တော့ဒေါသအစိတ်တော့ပါလာဝဲမရတဲ့အတွက်ဒေါသကနေဖန်တီးလိုက်တဲ့ငရဲပုံဆိုတာကြီးပိတ်သွားပါတယ်ဒီလိုနေတဲ့သူနော်ဘယ်သူပဲနေခြင်းတဲ့သူနေဒီတိုင်းနေလို့အသိလက်ကတ်ထားမှာပေါ့အခုကအသိကလည်းတို့ထေရဝါဒဝါဒီတွေကထေရဝါဒဝါဒီဖြစ်တဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာအသွေးသားတွေကရှင်းနေလိမ့်မယ်နော်အဲ့ဒေါသကြီးမပါလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒေါသကဖန်တီးထားတဲ့ငရဲပုံလည်းပိတ်သွားပါတယ်မရှိတော့ပါဘူးဒီတော့ခုနကပြိတ္တာနဲ့အတူတကယ်ပိတ်အခုတခါငရဲပုံကလည်းပိတ်သွားပြီဒီမှာဒီလိုနေတဲ့အတွက်ကြောင့်လောဘဒေါသတွေပါမလာလို့နောက်ဒီဝင်သက်နဲ့အတိထွက်သက်နဲ့အတိဝင်သက်နဲ့အတိထွက်သက်နဲ့အတိဆိုဝင်သက်တိုင်းကိုသိပေးနေတယ်ထွက်သက်တိုင်းကိုသိပေးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်နော်ယောက်ျားမိန်းမပုဂ္ဂိုလ်တ attva ဘာသာဝါဒတွေမပါတော့ဘူးခရိယာကိုကြည့်ရင်လည်းဒီဝင်သက်နဲ့အတိပဲရှိတယ်အဲ့ဒီဝင်သက်ဆိုတာလေးနဲ့အတိနဲ့တွဲနေလို့သာလူတယောက်ဟာအသက်ရှင်ဝင်ရနေတယ်နော်တကယ်ခရိယာကရှိနေသလားဝင်သက်နဲ့အတိကရှိနေသလားဒါရေးကြည့်ပါလေခရိယာဆိုတဲ့နာမည်ပညာကတကယ်မရှိပါဘူးဝင်သက်နဲ့အတိကရှိတာပါမွတ်စလင်ဆိုတဲ့နာမည်ပညာနဲ့အတိနာမည်ပညာတကယ်မရှိပါဘူးဝင်သက်နဲ့အတိကရှိတာပါဟိန္ဒူဆိုတဲ့နာမည်ပညာကမရှိပါဘူးဝင်သက်နဲ့အတိကသာရှိနေတာပါဂျူးလို့ခေါ်တဲ့နာမည်ပညာမရှိပါဘူး
when then a thing I seen it ever. A lot of way, Buddha, Bada, lose with it, Namapinya, Shivabu, again seen it ever when they're taught. That any names and labels are all removed by rightly understanding things as they are. All the names and labels are wisely removed, uprooted by rightly understanding as they are, things as they are. It's important to understand. This is called the Dhamma. When I'm abroad, any country I travel, and I teach the same thing, everybody enjoy it. Now so the moha semaro, ayechibare, moha sodaga, matimu, tuiwe by memu, eri moha chong, pianya muila gay, trace and chitapare. Dago akutala wipe upeka tantirana lo hovare, no? Eri akutala wipe pite di moha neda la pritani tuani lelo shi. Eri moha panita le trace and boniu yogavare. Ye jivare viatine, a ye jivare, a ye jilo pony, pibi and pure penivare. Trace and bongo panita, according to the Buddha's teaching. The animal realm, animal world is not created by any god, but it is created by the ignorant, human ignorant, individual ignorant, created animal world. According to the Buddhist philosophy, Buddha ya tayaro aya Tracean bones with a moha job, Pieraba. Tracean ni go jijiba, Troma moha abine, Bayelo, ma bama quitting as on Shiwabu. Trova Same, Tome, Kamago, mi weme. Davetiva, Tresania. No? Same, Tome, Kamago, mi weme, 8 me. Tro Davetiva, did a boom the time of. Era young moha di Tresan Bonigo, Pandivare. Aguro, when then a thick cutter. No? A Poniroa, Nale, Poniria, Paramata Dama, to get reality a sick of your biare. No, Pony Peter Piba, let the Lua Biora, Penanga, Pony, Didang Hoyavare, Didang Tembiavare. Era young le Penang and Avasu, Didia Mugo, Gino Javare. When then a thick cut hand and a jam. A sonaga, Mathimus, a 2 weeded, any time we don't move to Ilon and 2 weeded, any 2 weeded, trace and boom, Pandida. Aguro, when they a thick catare, Palo cataleso. To get chitty when then a thibabe. No, Dago, when they be Yodea, a thidi nandea, era yonam chitty, look for it. Ditema, di yonam chitty who go tangine, no? Ponido, Duromia who tangine, tema. There's no Christian, the name of Christian. There's no the name of a Muslim. There's no the name of a Hindu. There's no the name of a Jewish. There's no the name of Buddhist. But only breath and attention, breath and attention, breath and attention. You clearly understand. The breath is not Hindu. The breath is not Buddhist. The breath is not Jewish. The breath is not Muslim. The breath is the breath. It is a matter. The mind that knows the breath is mind. Mind and matter, called Nama Rupa, Nane Yog. Yonena, Davashi. The gap shitty niraga, Yonen Name Shivari. Lubian Nale on Yoyen, when then a thick twathan at the other gap shitty nirava. Any when then a thick twathan at the Ramjidu the Ibo. The get a sip Pramata city, when then a thick twathan a thiganda, shitty nirava. Koreans or Namapina Piti Jim Shivago. Daga Peter and Nameva. Muslims or Namapina Piti Mumishivago. Eri Namapina go. Pina Pesha Blackava. Eri Chema. Along the hazard of Chitware. To the lay when then at the Yonan Damave. Go the lay when then at the Yonan Damave. Yamin Nameri touching and Nameri tinging and Eradega, Yima Paro.
Any lose or that wadi the tea makato who unmindfully living, the tea makato who so yen, loba psheme, doda psheme. No, any loba doda riabe, doka yo on pandide. Buddha bada chinchin lebe, any loba doda in a nayan, any loba doda re jong, same jane, the same chamadari pshijayare. Midazu the zoo, dwema benlayen. Buddha bada rive, midazu dwema benlayen. No, loba doda re ne. Athimaka name unmindfully living is dangerous. Unmindfully living is dangerous to death. The Buddha said, mindfully living is no danger of death. Mindfully living is no danger of death. Apama do madam badam. Pama do mizu no badam. Tadita we don't need a niga. The jendia to andi abishi. Tarimatavan ni mother. Elu Tarimatavan and Nireka. Mitazu Dwema Pele. Boda Badari Lupinide, Mitazu Dwema Pele, Lova Doda in a Piatanari, Pandija, Semichanda Yaw. Elu Name Pina, Piatana, Pandina, Paramata Sekuji, Eri Loba Dodari. Yo on Neo. Tarita Bido, Mani Tajanet to Piatanari Pit. Taja mindfulness, Tigre. The mindfulness is the most important part of the life. The mindfulness is the most importantly playing the role in everybody's life. So that we can live happily, so that we can live harmoniously, so that we can live peacefully, so that we can live wisely by practicing the mindful living, mindful living in speech, in deeds, in a word, in thoughts. Kayaga abjin pshisi, waziga abjin pshisi, manoga abjin pshisi, trita bido netain jin abjin. Midazu de male, chaname, swimio taiwan jamale, chaname, trita nejen, trita kutajamoku, trita bido nere nia, yipa nere. Edalone like that when then at the 12 then at the get shitty at the when then at the 12 then at the determine Namabinamabao. When they have Boda Bada Lemohobu, Korean Lemohobu, Muslim Lemohobu, Jew Lemohobu, Hindu Lemohobu, when they be. Any when they go, they need out. Pina, Mohabu, Peshan and Pina. I don't think they when the bell Nalela. Namabinya dine, Mashu Hero, Shalare, Elayam Dugo, Moha, Saga, Piena local. Elano Thimanevu, among Mandai Madivu, Namabinya dine, show Trinity Mohabe. Adua Boda Badagua, Na Korean, Na Muslim, Na Hindu, Jew, show Trinity, and a Mohabe. Elano show Trinity, Mohaga, Trace and Bonigo, Pandivare, no? Trace and Bonigo, Pandivare. Below they bunny jagale, below let to it jagale, below say when that's your gone, Dilo Lela Reka. No, era Beliva so muggy. Lovaga, Peter do to get to see the air boy who pandilo like that. A who ponito, Hori Duro Gomia. When they did 12 the lonely that dignity, Duro Goni power, Tagava longa Duro Goni, no? Tagava longa Dilo Neja de Duro Goni. Through it, do it that a 16 at them, Loba, Simio Gamiao. And I don't make big than to the guests so that the city air Pumboa, pay Dore. Doda, Simio Gamiao. And I don't. Doda Pandida, Nayabo, pay Dore. Moha, Simio Gamiao. And I don't trace Sambo, pay Dore. I don't believe a pay Dore. Taja, Dilumio, Daya time, not who meditation of your double. They are tiny to it. A pay liver pay a malo isudomo malo, a pay liver they automatically shut down when you are mindfully living. Very practical. How practical it is, how scientific it is. This is the way that I love the Buddha's teaching very much. This is the way that I respect the Buddha's teaching very much. Since I realized this teaching, Below say when that's a calling. They don't.
ဖះရှိထိုင်ပြီးတော့ဩဃာသအပယ်လေးပါးကလွတ်ရပါလို့ဤဖះလို့ဆိုရှစ်ခိုးခြင်းရှစ်ခိုးပါကိုယ့်ရဲ့အစင်လာသဘောမို့လို့ဒါကိုဘုန်းကြီးဘယ်တော့မှမပိတ်ပင်ဘူးဘယ်တော့မှအပြစ်လည်းမပြောဘူးဝေလည်းမွေပါဘူးရှုပ်လည်းမရှုပ်ချဘူးရှစ်ခိုးပါဘုန်းကြီးလည်းရှစ်ခိုးပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုလုံယုံတဲ့အပယ်လေးပါးကမလွတ်နိုင်ဘူးဒါလေးကိုသိဖို့အခုလိုနေခြင်းအပြင်တဏှာကြီးနေရင်တဏှာကြီးအဲ့ဒီအပယ်လေးကိုပိတ်ပလိုက်တယ်မရှိတော့ဘူးရေးကြည့်ပါတယ်အရေးကြီးပါတယ် The most important time, the most important moment is at the death moment. At the moment of death. အရေးအကြီးဆုံးအခိုက်အတန့်ဟာသေခါနီးချိန်ပဲအဲ့ဒီချိန်မှာဒီနီးနဲ့သာနေတတ်လို့ကိုယ်ဝင်သက်ထွက်သက်လေးကိုသိပြီးတော့နေသွားရင်ဒီဘက်တည်းကလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ထားပြီးတော့ဝင်သက်ထွက်သက်ရဝင်သက်ထွက်သက်ပဲဒါဟာဘာသာတရားအပြည့်နာမည်ပညာတွေမပါဘူးဝင်သက်ထွက်သက်နဲ့အသိကသာတကယ်ရှင်သန်ဖြစ်တည်နေတာဒီဘာသာရေးနာမည်ပညာတွေကတကယ်ရှင်သန်ဖြစ်တည်နေအဲ့ဒါတွေကလူတွေပေးထားတဲ့နာမည်တွေပဲနော်ဒီလိုမျိုးပညာရှိတွေကဒီလိုရှင်းသွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီဝင်သက်ထွက်သက်လေးကိုနောက်မှဘုန်းကြီးသစ္စာတွေနဲ့ပြန်ကပ်မှတဖြည်းဖြည်းမြင့်သွားနေတယ်နော်ဒီ guided meditation အဲ့ဒီဝင်သက်နဲ့ထွက်သက်ကသာတကယ်ဖြစ်တည်နေတာခုနကနာမည်ပညာတွေမရှိဘူးလို့ရှင်းနေတဲ့သူက when you are reaching the moment of death when you are reaching the moment of death nobody can help you nobody will help you ဘယ်သူကမှကိုယ့်ကိုကယ်မပေးနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီချိန် but you have to bring your attention back to the breathing at the moment of death You have to seriously bring your attention to the breath, to the rhythm of breath, in breath and out breath. That's reality. Any kind of when that what does you say go swear you know cut happy so no tima this a liver maybe they can use your comma when you this a liver in material they will go show my soul. Sa opadalo shin ji on when you go pigeon. Guided meditation လုပ်ရင်းကနေပြီးတော့အသိတရားတွေရသွားစေခြင်းအဲ့ဒါလို့ဝင်သက်ထွက်သက်ကိုဆွဲကပ်ထားလိုက်တဲ့အချိန်မှာစိတ်ကချက်ချင်းငြိမ်သွားတယ် when the အသိဒါ at the moment of death သေခြင်းတရားအခိုက်အတန့်မှာနော် at the moment of death how can you manage your mind that nobody can help you at that moment. Nobody can save you at that moment. You have to go alone. You have to go alone. No God and no religion will help you at the moment of death. Will save you to be happy. But your attention, your understanding, your wisdom will make you happy at the moment of death. This is the most important part of life. Then you have to bring your attention. You have to bring your attention to the rhythm of breath at the moment of death. Then you become released from stress, anxiety, depression, anger, all negative emotions. At the moment of death, when you do like this, pay attention to the breath, you become calm, tranquil, still, peaceful. Then you let go. Then transmission of life will be very smooth at that moment. အဲ့ဒါလို့နေသွားရင်ဒီကနေ့ခိုက်တက်မှာအဲ့ဒါလို့ဝင်သက်ထွက်သက်ကိုအတိဆွဲကပ်ပြီးတော့သာနေတတ်သွားရင် everything is perfect. The moment of death is perfect. You don't need to be afraid of anything. ဘာလို့မှကြောက်ဖို့မရှိတော့အပယ်အဲ့ဒါလို့သာနေလိုက်လို့ deeply absorbed နစ်ပြီးတော့နေလိုက်ရင်ငရဲခုနပိတ်တာသူတကယ်ပိတ်တော်ပြီမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်
La Mayelem Shido. Now Mohaga Pandita Trace and Bolem Shido, Paywabi. Eddie a Peliva baby sumaro, those at the Bonea, a Peliva Paywabi sumaro, a tap on Yiduaro Mapo. Dajao Miazo Piaga, Ananda will Bioga at the Gashi, Shin Ananda. Disagali Puni Jale Jalo. Kanakana le Biovide. Ananda de. Hodi the Tibetan a chicken though. The Tibetan chicken though, we but an at the Yamia are two navy swing. No? Mindfulness based vipassana meditation by following the Eightfold Noble Path. Megan Sheba was Shaolan Biro. Hodi the Tibetan chicken. We better Namia, Jendo Nevi Swing. Any book good, a pair labor machine guard. Love Matasia Kone. Babylon Machia Dale, so coop your baby, Dilo Nejia Pin. Data but do the get the see the Yebon Pandime, Loba Mishirobu. Dilo Nejia Pin. Nayebo Pandime, Doda Yimishirobu. Dilo Nejia Pin. Trace and Bongo Pandime, Moha Yimishiro. Eddie. Tongo, Machiro, Duro Tongo, Pandita, a bear liver, a Pedro, Shiro. Tajam Pura Bada, Pawao, Pelu Boamu, Logenale, Goody, Trace and Data net to the city and to the Boamu, Logenala. Trace and Boamu, Logenala, Nayebo, Nayeda Boamu, Logenala, Pawao, Pelu Boamu, Logenale. La tea boa lojanala chanda video Jinuzia Kone boa lojanala Eranigo Akusi Manoya. Tajam Pony Pioneda. Buddhism is teaching how we should manage life. Buddhism is teaching the way how we should manage life. Go boago. Go lojanalo pandi jura on Tembini de Jenzema. A chigaro akuti when that what they go shoot a nearly same. Together. Elo Loyan Dana Puyale, Manwabi, Tila Saudi and Manwabi, Lobari, Namapinya de Matado, Naboda Bada, Crea Mary Michio, Luyan Luda later there, but Luda Siralin, Lunde de Yoamuya Daveshio. Doda Piene, Doda Pitaka Crea Muslim Michio, Doda Piene de Yoamuya, Doda Piene de Say so Sabo Beshio. Moa Piene Crea Muslim and Boda Bada Pina de Michio. Crea Muslim Boda Bada so the Pinya de Michio. Moha Pine de Yo Amuya net, Moha Pine de do we need a say chini Shiva. Hello, Didine need a doy. Amadiari Mienwa, Tabo Desano for it, Top Pibi Gemma Pua, so Dipiolo Miale, who Pioniraga, Didine Nijin Apien. The toxic of greed, a say dog, Lova say dog, the toxic of anger removed. And the toxic of ignorance removed. You are released from greed, hatred, and ignorance. Eri loba doda moha tombaga ne lomyao de dilo ne. Lomyao ne de tanayi ne yen tanayi lomyao ne de. Nanayi da three tani ne nanayi lomyao de. Donayi three tani ne yen donayi lomyao de. Dilo tiny da go ji pure mogu no. Daga legend and low be ne de da. Ye chogane male three tani me. Loba doda Mohariga Lumio nide. Eina remale, 3 tani me, Loba doda Mohariga Lumio nide. No? Zewe yanle 3 tani me, Loba doda Mohariga Lumio nide. Taminche yanle 3 tani me, Loba doda Mohariga Lumio nide. Edelo, Tani Lunda, a chini raima, 3 tayi nida biso yeno. A chini, you are released from anger, hatred, greed, and ignorance. A chain and loba doda moharia lumionim. Eddie loba doda moha so the sick and ye agudo and ye jiga lumioni to deal the a chain dodo miamia happy, say chanda ni limit. Babilole, chain dodo miamia to gaiga api a bit nere, waziga api a bit nere, manoga api a bit nere, I want to say chanda. I am dear time so that I go a poly malobane, a sin la say na malobane, pony piojana.
Taipani Javazi, let to Javazi, rightly understanding so that Tama Dati Amyamane Lonabazi. Finally, Buddhism is teaching you, everyone, the way how to manage life and which kind of life you want to be. Which kind of life you want to be, you have to manage by yourself. That the Buddha is the person who points out the way, that you have to walk on yourself. You have to walk on yourself. Once the Buddha said, Ekkataro Tathagata, Ekkataro Tathagata. Once the Buddha said, I am the one who points you out, who points out you the way. I am the one who points out you the way. You have to walk on yourself. The Buddha said, the chain of Yaswapya, Ngadi Lanyon do be. Eri Lanyon Tare Dine Shoyama Menokura, Sholayame. Emadama Jeti Shida Zagali. Maha Lanyon Bedube. Eri Lanyon Dine Sholamuya Menutawa, Menoa Menu Shoyame. Dajamulu. Buddha's teaching the way how to manage life. And which kind of life you want to be is totally, fully, completely relying on you, completely depend upon you. So you have to manage your life by mindfully speaking, by mindfully thinking, by mindfully acting. Kayagan Tombama Trita, Koboa, Koako, Sima Yuame, Kobelobua, Pitchenale, Ludoi Bua Pitchenala, Lulema Bua Pitchenala, Pinya that they can see the Bua Pitchenala. You are responsible. No religion is responsible. No God is responsible. You are responsible. You are your own master. You are responsible to manage your life. Nobody is responsible for your deeds. Nobody is responsible for your actions. Nobody is responsible for your thoughts. You are responsible for yourself. How nice it is. How nice it is. I love that teaching very much. I'm not attached to the teaching, but I love it. If I'm attached to the teaching, I'll be wrong. If I love the teaching, this is called Mitta lo call it. When I love the teaching, I want to share this teaching with the people unconditionally. When I love this teaching, I want to share this teaching with everyone unconditionally. Di tayaro ko chikin tamo thare kha ja do. Along ko we mya pe chin ne. Akat ta me. Ajong chwin jet ma tha be. Along ko we mya pe chin ne. Eda jaung le phonji sa ut di English lo ye de we mya pe de. Nangan daga pen phait de neya de twa de taya ho pe de. Taya thain si de, taya sakhan phwint ne di lo twa. Da ko mitta lo call it. Attachment mo ko ba da sway de so. Sway da mo ko mitta ko ne. Tayang di ku when that what the liu time be to chin it a liu. A poor mama bane, take ban never got G and le keep me, take a shidalo. Boda Dhamma baga G and leve, a take a myai shibare. Boda Dhamma baga G and Tilo low nature absent. A pen lever the ga pay bare. When that what that they say be the teenage absent. When that what that pittiga, Boda Badaga pittinida mohobu. When then a tiga that twat pitida, twat then a tiga that pitida, Muslim a pitida mohobu. When then a tiga that pitida, twat then a tiga that pitida, Hinduga pitida mohobu. Crayanga pitida mohobu, Eraria, Luri Peda and Namapinya de to get a cigar. When then a dear, twat then a dear that get pitida, lo shinchi on Naleda. You release from all kinds of names and labels.
နာမည်ပညာတွေကလွတ်မြောက်လာတယ်ဗုဒ္ဓတင်ပေးနေအဲ့ဒီနာမည်ပညာတွေကလွတ်မြောက်ဖို့ပဲအဲ့ဒီနာမည်ပညာတွေကလွတ်မြောက်တဲ့အခါအားလုံးကိုအတူတူရှုမြင်နိုင်လာတယ်ပညာပို့ပြီးတော့အမျိုးမြင်ပညာရှိလာတယ် wisely လို့ခေါ်တယ်နာမည်ပညာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘာမှစိတ်ထဲမှာမထားတော့ဘူးသူ့ဘက်သူစွဲခြင်းလို့စွဲနေတာအယူလို့ပေါ့အယူကသူပြောခြင်းပြောနေတာပဲသူစိတ်နဲ့သူပြောခြင်းရှောက်ပြောနေတာသူကသူရည်ရင်လဲရည်မဲ့ငိုခြင်းလဲငိုမဲ့ဒါပေမဲ့လူကောင်းတွေကအဲ့ဒီအယူပြောနေတာတွေကိုဘာတစ်ခုမှသိပြီးတော့အတိမအပြုမလေးမထားဘူးသူ့ကိုတနာတာပဲရှိတော့တယ်ထိုနည်း၎င်းပဲဘုန်းကြီးတို့တကယ်နားလိုက်လာတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီနာမည်ပညာဆွဲသမားတွေကိုတနာတာပဲဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကို compassion လို့ခေါ်တယ်တနာသွားပြီဆိုတော့ compassion ရောက်သွားပြီမေတ္တာလည်းမဟုတ်တော့မေတ္တာကချစ်ခင်တာပဲရှိသေးတယ်တနာတဲ့အဆင့်ရောက်ပြီဆို compassion ကိုရောက်သွားပြီကရုဏာကိုရောက်သွားပြီဒါကြောင့်နာမည်ပညာဆွဲနေတာတွေကအဲ့ဒီခုနအယူနဲ့တူတူပဲတကယ်နာမည်ပညာတွေကိုမဆွဲရဘူးတကယ်အဲ့ဒီနာမည်ပညာတွေကလွတ်မြောက်ပြီးဗုဒ္ဓတရားတွေအစစ်တိုင်းသိလာပြီဆိုတော့အဲ့တော့အကုန်လုံးကိုမှန်မှန်ကန်ကန်ကြည့်တတ်လာတယ်နာမည်ပညာတွေမပါတော့ဒေါသကိုလည်းဒေါသလိုပဲကြည့်တတ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့မရောဘူးလောဘကိုလည်းလောဘလိုပဲကြည့်တတ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာနဲ့မရောဘူးမာနကိုလည်းမာနလိုကြည့်တတ်လာတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာခရစ်ယာန်မွတ်စလင်နဲ့မရောတော့ဘူးအဲ့ဒီကြတော့မှကိုယ့်ရဲ့ life standard ဘဝအဆင့်တန်းမြင့်လာတယ်ဒါကြောင့် the Buddha teaches us the technique how to raise the standard of life ဒီလိုလဲပြောလို့ရတယ် the Buddha teaches us how we should raise our standard of life ဘဝရဲ့အဆင့်တန်းမြင့်အောင်ဘယ်လိုမြင့်တင်မလဲဆိုတာကိုလည်းသင်ပြပေးနေတယ်လို့ပြောနိုင်တယ်စတာတော့ဒီဝင်သက်ထွက်သက်ကကြည့်စရတာပဲအတိတရားတွေကထပ်မြင့်သွားဖို့ဟာ the longer you practice the better you can increase the standard of life the quality of life ကြာလေ့ကျင့်လေကြာဘဝအဆင့်တန်းမြင့်တင်နိုင်တာကောင်းကောင်းဆက်ဘဝအဆင့်တန်းမြင့်တင်နိုင်တာလေးပဲအဲ့တော့ဝင်သက်ထွက်သက်ကိုသိနေတာလေးဟာရိုးရိုးတိုင်းနေတော့ရိုးရိုးပေါ့အခုလိုကြဲပြန့်သဘောပေါက်လာတယ်ဆိုတော့အစင်တန်းမြင့်တဲ့နေနည်းပဲဆိုတော့သဘောပေါက်လာတယ်ပစ္စုပန်တဲ့နေအောင်အစင်တန်းမြင့်တဲ့နေထိုင်နည်းပဲသို့တော့သူများသွားပြီးတော့ငါတော့အစင်တန်းမြင့်တဲ့နေထိုင်နည်းနဲ့နေနေတယ်ဟေ့လို့ကြွားနေဝါနေစရာမလိုဘူးသူများကိုသိဖို့မလိုဘူးကိုယ့်ဘက်ကိုဝင်သက်ကိုထွက်သက်ကိုတတိကပ်ပြီးတော့နေဖို့ပဲဘုန်းကြီးတို့ဆိုလေစိတ်မှလည်းလောက်တာပဲလေရင်ဆောင်ရင်လည်းလောက်တာပဲလေရင်ပေါ်မှာထိုင်လို့ထိုင်ကုန်မှာထိုင်ပြီးရင်လည်းမျက်စိမိတ်ပြီးတော့ကိုယ်ဝင်သက်ကိုယ်ထွက်သက်ကိုနှလုံးသွင်းနေတာပဲရံခါလာကျုပ်ကင်းပါညာကြည့်ကျင်လို့ကြည့်တဲ့အခါကြည့်ပေမဲ့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာတော့ကိုယ့်အကိုနှလုံးသွင်းနေလိုက်တာအဲ့တော့အချိန်တိုင်းတရားအားထုတ်လို့နေရာတိုင်းမှာအချိန်တိုင်းမှာတရားအားထုတ်လို့ရတာတယ်တရားထိုင်လို့ရတာတယ်ဒါကြောင့် meditation can be everywhere meditation can be everywhere if you know if you clearly know the technique you can do everywhere this meditation you can do everywhere mindfully living in the church in the mosque in the temple in monastery everywhere in the kitchen in the toilet in the bathroom everywhere you can do everything mindfully when you used to this practice of mindfulness meditation how wonderful it is how wonderful it is I just want to share this message with every one of you at the moment of practicing this, you are released from any negative emotions. ဒီလိုနေပြီဆိုရင်ကိုယ်မှာစိတ်မကောင်းတဲ့စိတ်ဆိုးစိတ်ညစ်တွေကနေလွတ်မြောက်နေတယ်စိတ်လေးအေးချမ်းပြီးတော့ချမ်းသာကြည်နူးနေတယ်ဒီလိုနေတဲ့ဒါပတ်စံပေးဝယ်လို့မရပါဘူးကိုယ့်ဘာကိုစီမံယူရတယ် how to manage your life
This is how to manage your life, to be happy. You can buy this in the market. You can spend money to achieve this, but you have to put into your practice. You have to put into practice by yourself. But some people will go pa go low you are man. They Charlie Swekataba. When that twat go they Charlie Swekataba. The Buddha's teaching how to manage your life. The Buddha's teaching how to manage your life. Particularly this mindfully living. Mindful living is the way to manage your life. Mindfully living is the way to manage your life. Tadita bido netai ni etapinya. Koboago belo piesim sima ne niba. Koboago po gaune boataku pia sima ne niba. No? How to manage your life. To be happier, to be better, to be more peaceful, and more relaxed. By practicing this mindfulness meditation. Together when the net the time say also apu pit apu pisime loba dota moha say pizimu say that jamu eri de temapala era jam say together thing you who apu ne lo ponyo ma eva mishu eri apu de jam say ha su ha dota de phi ha pao ha kwe ha elo pao kwe lo ba de ga kaung la so ba ma kaung la pao kwe bi dai pao kwe ye meအဲ့ဒါတွေလည်းပောက်ကွဲနေပါစေတော့ဒီလိုလေးလည်းပဲနေမှဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အတိလေးတော့ဝင်လာဖို့လိုပြီဒီလိုအေးချမ်းခွင့်ရတဲ့အခါလေးလည်းကိုယ့်ဘာကိုဖန်တီးယူရမယ်
Okay, Nana Tovavi. Light so nine light soba. When you know energy or go tema go tavio. May this meditation lead us to peace and happiness. May this meditation lead us to peace and happiness. May this meditation lead us to peace and happiness. Idea atomu dia taimu di piarvidoro a nyen chan mune sei chanda musi to yaupayasi pya. Idea atomu dia taimu di piarvidoro a nyen chan mune sei chanda musi to yaupayasi pya. Alo patamana ima daya atweta mya daya tatati mya atweta le ko sisin kwen pe yue sei taw mya phe sha pi do daya tatati mya atweta le to sisin kwen pe pi do shin tan ya de atwet jaung tanit ta atwet ma twet jung la ya me akhet khe man la mya ko di daya dhamo hwe rekati dhamma sa rin ho de sia saka ne anyi twet jung la ya me akhet khe de ko daya ro ye song shong mu jaung luai ku tat ta swa ne jaw phyat nain ja pi le yin tain thi mya pauk talo shwe ho ji mya twet talo sei chanda mu mya phyinနေစဉ်ဘဝကိုကြော်ဖြတ်နိုင်ကြပါစေလူအင်ဆန္ဒတွေအားလုံးလည်းပြည့်စုံကြပါစေ